repetir cuestiones que aquí ya se han dicho. Pero, por suerte, esta operación es representativa de la lucha que dimos. Porque en ese cartel que está ahí, están la mayoría de los compañeros que están acá. Y eso solo habla de lo que ha sido esta lucha y quienes la dieron. Capaz que alguno la vio por TV. Pero quienes durante 3 meses en todo el país se movilizaron, están ahí y están acá, están convencidos como yo que luchamos y triunfamos. Y estoy de acuerdo con el informe en su totalidad, porque además refleja un momento político. Y no es verdad, salvo que pensemos con los pies, que los militantes sindicales solo discutimos de militancia sindical sin analizar el momento político. Y que hace 15 años estamos en la dirección de esta federación, también tuvimos los momentos en donde paramos en este Platense y dijimos que en ese momento de la historia, cuando el neoliberalismo arrasaba, cuando no discutíamos aumentos salariales, cuando teníamos desempleo, cuando tuvimos 38 meses el salario congelado, dijimos, lo primero que debemos conservar es el trabajo, porque sin trabajo no hay salario ni organización sindical futura. Y sería un tonto, un muy mal dirigente, si me parara en esta federación y no recordara que en ese momento de la historia, cuando el neoliberalismo arrasaba, decíamos que había futuro, y el futuro está acá, porque en este convenio salarial, cuando ayer discutimos rebaja, hoy discutimos aumento salarial, y el que no vea esa realidad, que se saque la venda a los ojos, o que se baje del caballo de ser dirigente sindical, porque el mismo dirigente. La tercera cuestión, cuando analizamos este convenio colectivo,
porque hay que analizar el convenio conquistado en función de la lucha que dimos y de una estrategia concreta para un momento histórico concreto, porque si no todo es bla bla bla. Porque la teoría, cuando se pega con la práctica, si sale bien parada sirvió, si no, no sirvió. ¿Y cuál fue la línea que triunfó en este conflicto? ¿Cuál fue la línea? La línea que desde hace 15 años viene orientando a esta federación. La línea que plantea la defensa de la unidad de la federación y del movimiento sindical. La línea que plantea una estrategia de acumulación de fuerzas en base a la lucha por lo probable y lo posible, porque lo probable y lo posible acumula de acuerdo a cada momento histórico, y eso no es fijo, eso es móvil. Hubo alguien que dijo alguna vez, hoy es temprano, mañana es tarde, y resulta que después tomó el cielo por asalto. Le votamos al compañero en los 2 minutos. Gracias. Triunfó la línea de esa acumulación de fuerzas, de recorrer todo el país y de informar a los trabajadores sobre dónde estamos parados y cuál es nuestra visión. Porque si no hubiera triunfado esa línea, el paro de 24 horas que marcó un quiebre en la negociación y que algunos también de propias nuestras filas apostaban a decir que no se hacía. Si eso no hubiera pasado, si esa línea no hubiera triunfado, ¿cómo carajo quedó vacía la española cuando ese gremio paró y le dijo a la patronal, cuando uno lo fuiste, acá hay democracia, acá hay libertad? Y por lo tanto, compañeros, termino. Lo que además nos queda, junto con este convenio, es que salimos con más federación de la que entramos, es que salimos con más sindicatos organizados de los que entramos, y esa es la cuestión, porque nosotros no somos sindicaleros que peleamos por un plato de guiso, somos sindicaleros que apostamos a ser revolucionarios conscientes, para organizar el movimiento popular y dar la lucha para cambiar de una vez por todas la base de esta sociedad, donde los trabajadores tengan el poder y no haya más explotadores que explotadores, porque resulta que de eso parece que nos hablamos más, aunque hacemos discursos revolucionarios de bolsillo. Yo digo entonces, las perspectivas son de lucha, porque están esperando los compañeros de sus grupos que demos la lucha para que ellos tengan un convenio colectivo y salarial mejor el que tienen. Son de lucha porque precisamos una federación más fuerte para hacer avanzar los cambios. Son de lucha porque esa unidad de la federación por la cual vamos por más significa porque nosotros no lo enterramos, sino que lo levantamos